Damai ni debata na sumurung sen saluhut maroha, iba mangaramoti mangarajayate ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pakulingi mahami ale Jehovah marhite hatami, ay hatami do si pargogo di hami, jala pangapuli di hami, di nama dalani ari-ari ning ulu nami, mangadopi ragam nya kana masa di pardalanan ning ulu nami. Alanito di porbadia ma, na marhuaso jalahu manuturi, asa marpangatusyo kami di hasitongan ni hatam. Ukap maha sitongan ni hatami di hami, mananginangi do hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hatani debata mangatoy do mamakulingi hita, sian 2 Musa, biddu 20 ayat 1 ayat 10 sada. Sian 2 Musa, biddu 20 ayat 1 ayat 10 sada, songono didok hatana disita tangi homa. Dungi diatur hon debata ma sudi akka hataon, nin nama. Audo Jehovah de batam na parwar hoko siat tano Misir sian bagas parhatu banammu dang jadi marakup awadong de batam dang jadi bahenomu di hogana-ganaan manang sumas-sumat dia na di banua gijang nang na di tanoon rodi na di bagasan aik na di toruni tano dang jadi homar sobbatu nasida manang oloammu nasida ay audo Jehovah de batam de bata parimas na mga luluhon hajahaton niya maama tu akanakna rodi sudu patuluhon doho papaton akana sogoroha diau alayasi dorohaku di akana maribu-ribu akana makaholongi au akana mangaradoti akka patikku dang jadi dohonomu guarni Jehovah de batam anggosian yang niroha ay say na honatoru ni Jehovah do manang ise namadok gowarna sian neang ni rohana. Ingo hamu mari sabat lau pabadia hossa ono mari mahamu mula ulaon jala bahenomu nasa ulaommu. Ala yang guari papituhoni ari paredani Jehovah di batam doi dang jadi bahenomu disi agi aha ulaon nang ho manang anakmu manang boru manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu nang nasorang tuho di bagasa kutam ai di naonomari do di topa de bata Jehovah langit doho tano doho laut doho nasesina dugi maradiam mai bana di ari papituhoni di bainido bana di pasu-pasu Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai ido sahatna salom. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai horas marihita saluhutna. Tangyang nami di dia pehita nuai manangi hodoh majalo hatani debata saya totong mahita di bagasak kahipason di bagasan pangaramotion itu hatta. Jala ihukma sai di patongot-tongot debata malakata tuaka ragam ni pasu-pasuna tarpasu-pasu mahita saluhutna. Amin. Akadamang doho day nang tongod di mingguta di namanangiho kata nito hatta hita di guari minggu okuli na marlapanta doi saitong mangaranapi mataku tu Jehovah saitong mangaranapi mataku tu Jehovah dalam bahasa Indonesia dikatakan mataku terarah kepada Tuhan. Mataku terarah kepada Tuhan. Pakat tidak konon jala hatani par pesalme doi di pesalme 25 ayat 15a. Nama dok, saitong mangaranapi do mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet totu sian jorgong, ay ibana do mangenet totu sian jorgong. Akadamang doho denang di parhatopot, parpesal menido, debatado na palua honibana, sian jorgong, sian na. Sai mangihoti lakana sian parmaraan seragam ni hasusan seragam ni kaparmusuan seragam ni kahamaulon di bagasan nguluna alanido sai mangaranap tu Jehovah do ibana hola Jehovah do pakirimo di bana natuk palua honi banai jalai bana do natakas boy mangalehon las neroha dohot haluaon di bana alanya kadamang dohot de nang hobartu sido nang bangsa Israel pe goar ni minggu okuli bangsa Israel di sitauno do di paru kilon nai jauh-jauh tu debata ido di hatahon di 2 Musa biddu 2 ayat 20 sahatu ayat 25 mangangguhi saha itu matangis bangsa Israel di sitauno do di paru kilon ima di parahatu banon nani jalo dohot nenadopan nasida marhitehon bangsa Mesir renge di hilala nasida di sitauno ni ay di parhatuban Mesir na sida jalatung takas gabi mangangguhi na sida tu debata ala ni hasusani
Dingot Jehovah ma jajina, dingot Jehovah ma padanna, tu opuni bangsa Israel, imaha si Abraham, si Ishak, do si Jakob. Alani ido di ayat 25 di 2 Musa, bidu duai, ditatap Jehovah ma bangsa nai. Asa kadamang dohok dainang, ido banda disuruh si Musa. Dipawaki si Musa, lau paharwarhon nasida sian Mesir. Totu di bagasan, holong do asin rohani debata, dohok marhite hot tangan na nagugui do nasida di paharwar. Dang alani hagugun di bangsa Israel. Dang alani hamalon nasida. Dang alani parporangon na pinatupan nasida. Alai debatado na marpabahenan. Marhite ho si Musa na posonay, maberaga makahalungangan. Asa gabi boy nasida haruar sian Mesir. Akadamang dohok dainang, okuli berarti manatap, mangaranap tu Jehovah, mangaranapi tu Jehovah ma hita saluhuna. Molo di palua debata, parpesal meni, tot na siat jorogong. Jala molo ditatap Jehovah, bangsa Israel na mangaranapi jalan na say juju, di sitaw no do di parkilon na atong haupe. Atau kita pe, hamu akadamang dohok dainang. Sitaw no dia do nuaing, hasusad dia do, hamaulo na hado nuaing na niya do pamu akadamang dohok dainang. Ahado na mga rahuti na maben sobuy manggea, sobuy humusor hitan waing di perdalanan ng uluton. Adakah beban hidup yang sungguh menekan kehidupan kita? Adong si taon do paru kilinonin waing, atik do parsahitoni, hapuguson do kadamang do daina, atik do parrohaon nya kapariana konon, do parngulun di parrumah tanggau ni, atik do alani situasi na secara umum waing. Dampak ni COVID-19 sahay mabek kita gabi lomos dohot bobonosa na kadamang dohot dainang. Ingot ma, tuk do debata, manatap kita disi. Marhuasa do ibana, lau paharwar ho dohot paluau kita. Gari bangsa Israeli di palua, sian parhatu banani. Gari parpesal meni di palua totna siat jorgongi. Nah kita pe. Peluon na do hita, asal masa itong mangaranapi mata tu Jehovah, sa itong marpakirimo kita tu ibana, holan ibana ma, nagabi, pusat perhatian, dohot fokus ni hapor syota, dungi, tatapon nama hita, urupan nama hita, jala peluon nama hita. Akadamang dohot dainang, tongon di minggu tahun marujahan, di dok, ujahan di minggu ta, holong tu debata, holong tu debata. Dalam bahasa Indonesia dikatakan kasih kepada Allah. Holong tu debata akadamang dohok dainang patar doi naung jumulo makka holongi hita. Debata jumulo makka holongi hita. Songon pakka holongi na jumulo tu bangsa Israeli. Songoni makadamang dohok dainang diigil jala dipanggil debata bangsa Israeli ikon makka holongi debata. Songo dia do hita maka holongi debata, songo dia mabangso Israeli maka holongi debata, nang jumulo madai do majalo holong di Tuhani di bagasang nguluna. Ai debata, dah adong di tonga-tonga nasida secara fisik. Bohama mabek kolong tu siate ya kadamang dohok daina. Totu marehite pangoloion dohok hauduhon di hatana do. Pangoloion, hauduhon, kesetiaan untuk tetap mengikut dan menyembah Tuhan. Alanido kadamang dohok dainang hobartusi asa tarida pangoloion holong ni bangsa Israel di papatar debata ahadona ni halo mohonna marhite hatana jalaima di pasahat tu bangsa Israel marhiteos si Musa dung saat bangsa Israel dung haruar bangsa Israel dibuat debata marhite si Musa. 3 bulan di pardalanani saat mana sida di halongonan Sinai. Di halongonan Sinai, dia toy di pakulingi debata si Musa, ala neng pasahaton na hatana, patolhason na hatana, tu bangsa Israeli. Di Gunung Sinai, di pasahat debata patikna. Yakin doau, taringot tu Gunung Sinai doho patikna, sudah do hitara marningot yate. Gari patik ni Tuhani ngahapal rahi tadi siete. Ay mulai sian siete hete hota nunga tabigi barita ni Gunung Sinai ima pajaloan ni si Musa di patik ni debata. Manang gunung di mana Tuhan memberikan hukum Tauratnya kepada Musa, kepada orang Israel. Alanya kadamang dohok dainang di halongonan Sinai.
Di papatar debata ahadona ni igil ni rohana marhite pangalehonna patikna tu si Musa si pasahatonna tu bangso Israel bangsona naung pinalua naung pinaharwarna ima sian Mesir. Asa kadamang doho denang dung di jauh debata dung di palua debata bangso Israeli sian perhatubanan Mesir di lehom mah aturan marhite patik nai. Didok di jamitat ton 10 patik kiate, patik na 10 na badiai. Alai opat do siap bagian ni patik na 10 na gabe masuk tu horong ni jamitat ta di bagasa tikon. Alai nang pesongonia kadamang do denang molota pamana tian non denggan boto otama pabua marhitehon holong tu debata di patik parjulo 1 patik papaton di hak kami dotong nang patik holong ni roha tuaka jolma, dungat jolma. Asa kadamang doho dainang takasma, tapai hutihut. Dia do hata ni debata, sioloa jala si hanguluhono ni bangsa Israel, pataridahon holong ni rohana sida tu debata. Didok, di pasahat debata patik nai di Gunung Sinai. Tu bangsa Israel marhiteo si Musa. Didok parjolo, dang jadi marakup au adong debatam dang jadi marakup au adong debatam omma hatani debata si oloan jala ikon si hanguluhonon di bangsa Israel asa takas hatani debata marhiteo patiki adong keteraturan di perdalanan di bangsa Israel di parngoluon ni nasida asa peraturan madok au do Jehovah debatam dang jadi marakup au debatam ninna dang jadi marakup au adong debatam bangsa Israel naung biasa di Mesir mamereng parsobauno ni halak Mesir ay Mesir politeisme doate artinya gudang akka sobaun nasida gudang gana-ganaan di nasida ada banyak ilah-ilah mereka Bapak Ibu Saudaraku maka Tuhan menyatakan kepada orang Israel satu-satunya Tuhan yang harus mereka sembah ialah Tuhan di dalam Yahweh atau Tuhan Yahweh dialah yang harus disembah, dipuji dan dimuliakan. Nah so jadi marakup omana parjulo di dokonate. Nah padua hona kadamang doho dainang dang jadi mabahin gana-ganaan. Manang sumas-suman ni debata. Nah patuluhon di dok dang jadi dohonon guar ni debata anggosian yang ni roha. Nah papato di dok ikon ingot di hari Sabat. Ari na pinarbadian ni Jehovah. Ido patik na papatarhon holong ni roha tu debata. Iko sioloan jala si hanguluhonon ni bangsa Israel. Patiki mengatur perdalan nasida na ikon hola Jehovah sioloan nasida jala naso jadi marakupi bahinonna. Dan jadi marakup au adong debatam ninna Tuhani. Dan jadi marlaok. Oma bagian na parjolo. Kalau orang Israel melihat bagaimana orang Mesir itu menyembah banyak ilah-ilah, banyak dewa-dewa, alai anggo nasida ikon holat Jehovah debatado si sobaun jala si pujian. Nah so jadi marlaok. Ini Bapak Ibu Saudaraku. Paingotok kita tong di partikiano nate. Asa unang marlaok tabai debata di bagasang nguluta. Ay gudang nuaing jol maon dipuji jala di sobba debata Jehovah di bagasan Kristus di parhatopot doi napaluahon nguluna jalan na mangalehon lasiroha di bagasan nguluna alai ala sodong para pinoparo dope di bana ujungna ikolau marsoba tu na asing di parhatopot do debatana mano palangi doho tano alai tong porsea ibana anggona mangalehon akar rezeki na mangalehon akasinadongani ikon marsoba tu na asing. Hasugiro doi di debata, jala hasugo doi di debata. Alani dipaingot tita, naso jadi marakup debata di bagasang nguluta. Jadi moloholong rohatta di debata, songon guar ni minggu ujahan ni minggui, ingok ma unang bay marakup ibadah di bagasang ngulum. Moloholong roham tu inatai dan jadi dua hono niate. Ini Bapak Ibu Saudaraku. Moloholong rohania matai tu inatai dan jadi dua hono ni.
Jalan naso jadi bayi nomor lauki. Ini Bapak Ibu Saudaraku. Ado nuaing na mabai marlauk hapor siot tu debata. Molo bangsa Israel dipaingot naso jadi marlauk. Bayi na debat naso jadi marakup. Alai gudang nuaing jolmon dia memperilah dirinya, ya. Alani hagugun, alani hamaloonna, bisa dia memperilahkan dirinya, memperilah kepintarannya. Ingat, segala sesuatu yang kita jadikan ya lebih tinggi dari Tuhan, dari iman kita, atau lebih berbakti kepadanya, maka itu sedang kita perilah. Berarti nama dua hod debatado hita disi. Apakah kekuatan kita? Apakah diri kita sendiri? Karena keegoan kita juga bisa, Bapak Ibu Saudaraku, lebih tinggi dari yang lain. Bahkan lebih tinggi dari Tuhan. Maka ketika itu terjadi, maka kita sedang mengilahkan diri kita sendiri. Apakah kepintaran? Apakah prestasi? Apakah pekerjaan? Anggotumi bodo tabain ulau tai sian debata. Ingat mah berarti merdebata hunulau tado hita disi. Maka diingatkan unang ma tabain marakup debata. Napa dua hunak kadamang dohok denan didok dang jadi bahenon gana-ganaan di bagasan ngulu tahun. Tuhan sungguh membenci itu. Dan jadi mabahin gana-ganaan. Tidak boleh membuat patung bagi kita. Jadi dang boy bayano suman ni debata di bagasan ngulu tahun. Dan gabe boy bayano patung sikat ni debata. Gabe marsob bahita tu si jalan mangolo itu si. Ini sangat dibenci oleh Tuhan. Alani do didok ikut toruan na honatoru do hita si di sudut patulur di sudut papaton honatoru do hita di sini na molo marsob bahita tu gana-ganaan molo tabain na asing ya sikat ni debata jalagabe taoloi uhut tasobay uhut tu si hita beribadah honatoru do hita di sini alai didok alai asido rohaku dia akan nama ribu-ribu akan nama kaholongi naso mangalau si patik kinin. Alani dok kada mangdohok deina naing asen ni debata ho haholongi mai bana oloi mapatik nai unang ma bain gana-gana di bagasang ngulum unang ma bain marlauk marakup debata di bagasang ngulum napatuluh nak kada mangdohok deina didok dang jadi neang rohatta di gor ni debata. Ingat Allah itu kudus adanya. Nama itu jangan pernah dipermainkan. Jangan dibawa-bawa nama Allah dalam sumpah palsu kita, di dalam janji palsu kita. Holana sapa postor rohani halak, ya, mengudutton sesuatu meyakinkan orang Bapak Ibu Saudaraku, lalu kita membawa nama Tuhan dan mempermainkan namanya. Itu menjadi kebencian di hadapan Tuhan dan kejijikan di hadapan Tuhan. Dan dia akan marah. Alani dido ikut jaga habadion gor di debata. Boy do jowota debata di hati hanatar sosaki hita. Kita akan menyebut dan memanggil nama Tuhan di dalam kita memuji, memasurkan dan meninggikan, memuliakan namanya. Alai unang ma tabai tapar mem gor ni debata. Aigari gor ni natorasta te mulai par golang-golang songunda jolo idoko de mulai sedi gor-gori natorastai ya di paleale ya. Idoko di pargolang-golang artinya di palealea. Sugu do rohat tadi siate muruk dohi tadi si balam debata. Nama yang kudus, Allah yang maha mulia, yang mengeluarkan orang Israel keluar dari Mesir, dari perhambaan. Dang boy di parneang, jaladang boy di parmem-mem, dang boy neang rohana di goar ni Tuhani. Di haholongi ma debata. Tadani holong ni roham tu debata unang man yang roham diguarnai. Ini Bapak Ibu Saudaraku. Nah paupato di doko naha. Ikon ingoton pabadiahon ari sabati. Ari parehadian ni Jehovah. Dan jadi kita mau ulau-ulau disi. Alai ikon asing. Bainota ari sadari. Asing pamu ari ima ari parsauran. Ari pamujiota tu debata. Ari parehadianan. Songot debata nama perbediai jalama masu-masu ari sabati. Alanya kadamang do denang niandang ari sabat beang gohita la mamuji pasangap debata alai ari minggu ari hahiun ni Tuhani mames tahun ari ni Tuhani do hita ari hahiun nai adi sido hamonangan na jala di sido nang hamonangata.
Alania kedamang dohok dainang, ima hata ni debata. Natakas, siap bagian ni patit na nasapului. Nuaing, di papatar itu hita opat. Siap patit parjulo satu patit paupaton. Ima nama kakam holong ni rohata tu debata. Jala patit palimaho satu pat sepuluhon. Ima nama kakam holong ni rohani hita tu donga jolma. Hubungan tu debata secara vertikal dan hubungan tu donga jolma secara horizontal. Alai di do akadamang dohok dainang. Asa marhite honi takas pangoloyota di debata. Pangoloyota di debata berarti haoloota, holong ni rohata tu debata berarti haoloota mangoloi hatana. Songo debata natakas paharwarhon bangso Israeli didok di bidu 20 di ayat 2 dibuhai di do audo jahu bade batam na parwar hoko siap tanu Misir siap bagas para hatu banamu audo jahu bade batam alani panadayon natakas rikoti di hita jalaido bana di do jahu ba isei bana tu hita di papatar marhite hatanai ibana do de bata jahu ba na paharwarhon sian Mesir bangso Israeli nuai nga kadamang dohok dainang dang siam Mesir hita di palua be dang sian parhatubanan alai takas sian har parhatubanon ni dosai sian ihot ni sibolisi sian nama parhatubat to kita ima wasoni hahulumoni Jesus Kristus do na paharwar hok kita siani alanya kadamang do dena Jesus Kristus do na paluarho kita sian gonggoman ni dosai songo debata na paharwarhon bangsa Israel semester songo ni do di padan nai baru Jesus hagugo ni patiki naung takas madok ikom makaholongi debata sian nasa hati-hati sian nasa pikira sian nasa pikirata sian nasa nguluta ai di hak kami do patiki ido pati raya ido pati utama jala udut tusi didok haholongata ma nang dongata jolma patarmai di padohan ni Jesus Kristus ibana na manggohi ibana na takas madok pangoloyota di patiki idohat pataridahon holongta tutuhani adidok di sada Yohanes 5 ayat 3 didok disi molo taraduti akka patikna dada nadok doki isido holong ni rohata. Bukti kita mengasihi Tuhan adalah kita menuruti perintah-perintahnya. Bukti kita mengasihi Tuhan adalah kita menuruti perintah-perintahnya. Asa nunga di hak kampatiki sude marhitehon nama kaholongi debata sian nasa roha sian nasa pikira sian nasa hati-hati sian nasa nguluta ido padok ni Jesus dohot sian nasa rohatta makaholongi nang akka dongata jolma ido pangaripunan di patikininna asa holong ido ojahanna alanya kadamang dohot denang nama saolonga kita di bagasan Kristus Jesus tu hatai buhado holong ni roham tu debata buhado holong ni roham tu Jesus si didok marhitehon hatana di Johannesi ya Yohanes 14 ayat 20 1 ayat 24 didok ganup na holong roha diau redutan ni ido hatakki jala ha holongan ni damang maibana gabe Roma hami manopot ibana maringan tu bagasan ibana nasa holong ni roha nasa holong roha diau dang radutan ni naso holong roha diau dang radutan ni hataku dang au napuna hatana binegenai amai na marsuruau do naso holong roha diau dang radutan ni hataku dang au napuna hatana na binegenai amai na marsuruau do ninna jadi molo taraduti hatana berarti holong rohata tu ibana alai molo taraduti hatana berarti dang holong rohata tu ibana hatai hata ni debata na marsuru Jesus Kristus sidui ima na madok ikon haholongata debata sen nasa roha sen nasa hati-hati sen nasa pikiran nang sen nasa gugutta lania kadamang dohok dainang
Jika seorang mengasihi aku, ia akan menuruti firman-Ku. Ini kata firman Tuhan. Barang siapa tidak mengasihi aku, berarti dia tidak menuruti firman-Ku. Akada mangdoho denang, Yesus do madokoni. Jala di dokoni nang tu si Petrus ate. Holong doroham diau nina. So ngwarni minggu te holong tu debatan nina. Headu di sukut Yesus tu si Petrus ala hea di soda si Petrus si bana. Alai di ujungna di pada si Yesus pas soda honon nai marhite holong neroha na manukun ibana mado. Holong doroham diau ni tulu hali di sukuna kada magdoho denang. Didok Yesus parmahani ma biru-biru kini. Asa pabahena do HP holong ni rohai. Siat tindakan do HP. Hataridan di pangoloion ni si Petrus lau marmahani biru-biru di sido holong ni rohai. Alan jo kada mang do dena molo di dokoko holong roham tinatai. Molo di dokon anak komi holong rohana tuho. Molo di dokon inatai holong rohana tuho. Tarida meate siap pabahenan doho sian pangoloion. Itu ate kada mang doho dena. Unak songon nama asa patari pangoloyonia kada mang doho dena. Contohna molo adong sadaina adong yanakon. Buidu tarida holong ni roha marhite pabahenan yanakon nai molo do kanakon nai holong rohaku tuhonin ale di hati-hati suruh dangolo berarti perlu dipertanyaan ate how duho di pangoloyonido hataridan ni holong ni roha. Lanya kada mang doho nang marhite hatani tu hatta di bagasa tikyon papa hatarma pangoloyommu how duhommu di hatanai jalai ngok ma marhite pangoloyom mido hataridan ni holong ni roham. Karena holongi bukan untayan kata-kata. Kasih itu bukan untayan kata-kata. Tapi sebagaimana Allah menyatakan cintanya dan kasihnya dikatakan aisongono do holong ni rohan debata di Portibon. Artinya ada bukti. Dan itu di dalam Yesus Kristus. Aisongono do holong ni rohan debata di Portibon. Pola do anak dan sesadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di bana. Asa hanguluan na saliling nililing na. Ido didok debatate. Jadi kasih itu adalah tindakan dan perbuatan. Kasih itu adalah bukti dan nyata. Hanya kadamang doho denang molo tadok holong rohata di debata papatarma pangoloyommu di hatana doho haudukomu. Asa takasma patik ni debata si olowatai si hanguluhonotai ima patik holong neroha ai dang boba ni di pasaha debata alai songo dia mahita songo bangsa Israeli di pasaha patik nei dung jolo di palua dung di lehon haluau ni dung di paharuar siam Mesir di lehon mapatik nei asa marhite honi di ramoti nasida haluaon asa jamok nasida di hanguluan naung pinasahat ni Tuhane alanya kada mang doh denang mar okuli hita di bagasa tikyon mangaranap mataku tu Jehovah di situasi dia kahamolotai Jehovah ma pakirimota jala ingok ma tatapon di Jehovah maho di parsoryomi ahape namasa di bagasang ngolum pasahat jala buam ma itu Jehovah ai urupan na doh paluaon na doh sia jorgong paluaon na doh sia nakahamolo doh hasusani jala paluaon na doh sia naka ragam ni sitaonon parguguan naho manaon dohot mangadupi asa marhamonang ako alania kada mang dohot denang holong tu Tuhani holong tu debata tarida me sian pabahenan dohot pangoloyota di namangoloi hatana amin